Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO namor gunda mafiya ókkol ziín niki asé, ítara loi baza asé de endilla aziya hokkán hóbor loi aiccí bái inol onora. Ze hóbor gínor mazé RSO ye Noya refugee camp ókkolore ARSA-r bazai didi maijjé de endilla kessú, baade ar kessú RSO re Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje de iínor babote. Ar RSO hoó de íbaye Rohingyar ARSA hoó, ARA hoó, ARO hoó, sódor inna Rohingya hoó, e caittá iínore de marer de marer, Mog bañgi loi miliyóre Arkanor mazé Mog muruwore de marer de iín, muruwa ókkole video sañde fura duniyar muúntu loi aiyédde onora fúniso. Yar baade Mog bañgir boro Htwe Naing re military hókumotor torfóttu jet plane loi tuwai tuwai marer hoó de iínor babote kessú hóbor asé. Age RSO hoó de ítara Mog bañgi loi miliyóre marer de muruwa ókkolor uggwá lamba video ttu onora ekkán age bari gorí video fúnai, baade ki hoiyé de zanaim. Karaing phai tama RSO ne AA na pong piro Dema myo lu ning la de kha, tendo ro so ring tra si de tue. Te onorare sabot hísabe bari gorí ekkán fúnai, gura video ma ki hoiyé de zanaiyum. Aziya tarík óilde 9 tarík May 2026, aziya din óilde cónibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, yiántu guzori giyé goi de May macór 7 taríkor din raitor 9:30 baijjé de, étunor mazé endilla uggwá Rohingya morotfua, zibár endilla ARSA loiyóre baza asé en hoiyóre, zibár nam óilde Cofik bóle, zibá niki táke de Camp 14 Hakimpara hoó de yiánor mazé. Endilla onorare hoiyém diya, Mayr 7 taríkor din raitor 9:30 bazer de étunor mazé ekkán duanor mazé, zibá niki morotfuar nam loiyém de asé mui. Íbaye aró oinno manúic saá duanor mazé saá há de eriya, kofi tofi há de thaimor mazé bóle. Endilla háñttu háñse háñse RSO-r membar ókkol hátiyar adde lori tori loi baade duan yiánor mazé góille. Góli baade zibá niki añí morotfuar nam loiyém de asé Cofik hoiyóre. Toi íbaré dóijje, dóri baade endilla íbar matá sai saiyóre endilla lori tori gas gusóla loiyóre maijjé hoó de endilla zana giyé. Yar baade toré sendilla íbar uore mani hámla goijjé, guli maijjé hoó de endilla zana giyé. Toi yar baade endilla ziín niki RSO-r membar ókkol asé de asé, ítara endilla ziín niki zai zulum gorér de asé, iín hoi fari baade beca beci manúic ókkol zoma óiye. Zoma ói baade mani saá duan yiánor ki acérar, eçé RSO-r ziín niki gunda ókkol háñt zon gil de hoó de asé, iínor mazé só zon dai goi, ar zonoré manúic ókkole dóri feli faijjé hoó de endilla zana giyé, zibáre dóriyoré kemor zimmadar ókkolor átor mazé gosái diyé en hoiyé de Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motabe zana giyé. Toi zibá kúni dóijje de asé, onora dekór fotór mazé siyara tiyara dakíle zalemor siyara hondilla asé onora. Toi ítar nam bóle Yusuf, ítar bafor nam óilde Kobir Ahmod, íte añárar Arkanor ziyán niki Diyoltoli hoó de asé, yiánor hoó de endilla zana giyé. Toi ziín niki gunda ókkolor gundagordi ókkol soledde, iínolla bóliyoré azadir sáñte, especially RSO-r membar ókkolor, endilla ziyán niki Camp Hakimpara, ziyán niki 14 asé hoó de asé, eriya Camp 14 Hakimpara hoó de asé, manúic ókkol beca beci dhorot, hófot, ocántir mazé asé. Toi yar baade Bangladecor hókumotor hañsé yó dorhás gorér kemor safety security lla gunda ókkolor gundagordi ókkoloré bondó goríbolla en hoi. Toi yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián ódde RSO ye gundagordi goijjé de endilla ar yián onora fotór mazé mozlum dekór. Ibáre maitte maitte fit lal gorí felaiyé, onorare mum dhak dahái de, fit dhak, ibár fit saito mone hoilé RSO-r maincé maijjé de en hondilla gorí onorare dahái faijjé, eçé video mazé dahái no faridde. Te háir mamala óiye de goto háliya May macór 8 taríkor din binna 9 baijjé de étunor mazé zibá morotfua dekór de asé. Íbar nam óilde Nojimullah, boc 32 bosór, bafor nam óilde Aktar Hosen bóli hoór, táke de ziyán niki Camp 13 Block D4 hoó de yiánor mazé eriya, buzí faijjó né? Toi endilla ibáre yó endilla RSO-r kessú gunda ókkolor torfóttu dóri loi zai baade beca beci maijjé íbar fit ziyán niki asé de asé yián lal, mani zal zal gorí felaiyé, endilla gorí óre maijjé, buzí faijjó niya? Toi ar ibáre maroiya ziín niki asé de asé, iín RSO-r membar ókkol, Bangladecor torfóttu refugee kemottu maincé hoiyé de motabe, zibá niki RSO-r uggwá gunda mafiya, ze íta, zibá niki molla Manúic hoó de asé, íta de ar uggwá Hobis Sodul Amin na hoó de asé, ítara duní zon aró oinno kessú mili baade, ítara duní zon ar táke de Camp 11 hoó de yiánor mazé táke de eriya, buzí faijjó né? Toi ítarare mani ki nohó dóri loi zai baade endilla beca beci marfit goijjé hoó de endilla zana giyé. RSO-r kessú membar ókkol eriya ítarare. Toi ítarar family adde aró endilla oinno mani foriso mani gana guccí aró oinno oinno manúic ókkolor torfóttu hoiyé de motabe, Zibá niki morotfua asé de asé, íba óilde uggúa códoroinna normal Rohingya, lekin íbaré tuile hoóde ARSA loi baza asó sen hoiyóre, súmmaggane nakkótor mazé besara íbaré mani ki nohó, itarar torfóttu hátoré bañdí baade, endila mugóre hala hol loi bañdí baade, endila goríyoré endila ekkán zagar mazé loigiyé, ítararé zukuri bacá bacá ki ki adda ókkol nai ne gunda ókkolora, éçe loizai baade endila gas gusala loiyóre, bettet loiyóre, endila goríyoré becá beci óile becá beci ítararé maijjé hoódde endila zana giyé. Te lekin tahakikat motafe ítara ziínoré niki maijjé de asé, dóri loigiyé goi de asé, ín honó hátiyar dóri loiyóre baza nai en hoór. Te sirif morotfua zibáre niki hoóidde asé, íba ekzonoré no, íba baade aró háñt zonoré loigiyé hoódde asé. Buijjó niya, ziínoré niki bañdí baade endila goríyoré ítararé maijjé. Te mari baade endila mani ki nohó, binna 9ttu dóra loizai baade 5 baze 30 minit azinna étun foijjonto rakí ítararé mani marfit gorí endila goríyoré duñrai diyé hoódde eri, buzí faijjó né? Te kahani aró becá beci lamba goríyoré hoiyé de asé. Te lekin ítararé maronor zoriya ítara becá beci noromor hálotor mazé óigiyé goi, ítararé dabai ocúd gorér hoódde zana giyé. Lekin gunda ókkole azadir sáte gundagordi gorér, Bangladecór hókumotor ziín niki zimmadar ókkol asé zaga inor mazé, ítarar torfóttu hoi fari baade yó honó kisímor ekcen no lor en hoiyóre yó maincé ocántir sáte hoódde dehá zar. Te yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Rohingya refugee kemor baza asé de, mani kún háraf loiyóre. Zibá niki 8 nomboror APBn fulic asé de asé, íbar zibá niki commander in chief Muhammad Asaduzzaman hoódde asé, íbar torfóttu hoiyé de motafe, endila 20-12 din bináttu dóra dóri óre endila Rohingya refugee kemor mazé hokkán zagar mazé 8 nombor APBN adde 14 nombor APBN loiyóre mili endila goríyoré 11 zon hañsé hañsé maincóre endila dóijje hoódde zana giyé. Ar ítararé dóronor wojá óilde endila diyán kes loiyóre duwá maincóre guli mari mari félai de yían loiyóre. Foóila cúruttu zibá niki mongolbaror din ekkán óiye mamala, arekkán óiye de buidbaror din, onora already hoi faro de hotá. Zibá niki AR or commander zibá Kefaitullah hoó yáto Abdul Halim hoó de asé, íbaré maijjé de yían. Ar dusara óilde zibá niki Kamaluddin yáto Rus Kamal hoiyóre, AR or commander zibá niki Nobi Husenor cóñço bái mari félaiye hoó de asé. Ei ítara duní zonor baza loiyóre, mani ítarar torfóttu operation solai baade, endila manúic ókkol ínoré dóijje hoódde zana giyé, ítarar torfóttu endila aijjó foijjonto becá beci operation ókkol solar hoódde endila zana giyé. Toi ítara ziín niki manúic dóijje de asé, ítarar nam gram hoiyé de asé, ta ítarar honó nam gram nolor, ítara investigation or mazé asé en hoór. Yar baade endila ódode aró ekkán hóbor asé ódode Bangladecór zibá niki 15 nomboror rep asé de asé, ítarar torfóttu endila Bangladecór midiyar mazé leikké de motafe eriya, zibá niki ARO asé, Arakan Rohingya Organization, zibá niki Abdul Halim edina mari félaiye de asé, eibar fatir tinnó hañsé hañsé membor ókkoloré dóijje de asé Bangladecór hókumotor torfóttu. Yar baade areggúa ARSO r membor, zibáre niki Camp 9 or mazé dóijje hoódde endila zana giyé. Ar ítara ziín niki dóijje de asé, ítarar forisoyó diyé de asé yá. Toi ítara de already mochúr manúic, ítara, ekzonor nam óilde Enamulla, íte óilde Block H 16 nomboror, ar ekzonor nam óilde Jaber buli hoór, Block G 42 or, ar ekzonor nam óilde Ziaur Rahman, Block F 16, yar baade ar ekzon, mani, zibá niki Kamaru hoódde asé, Camp 9 or, ítaré yó dóijje hoódde zana giyé. Te endila Bangladecór hókumotor torfóttu aró endila becá beci operation ókkol solar hoódde endila zana giyé. Ziín niki Rohingya refugee camp mazé kún háraf ókkol soledde asé ínolla buliyóre. Yar baade aró sáñte sáñte hoiyé de, onoráre hoiyé diya, ARO r tinnó membor baade ARSO r uggúa membor, ítara tinzon ziínoré dóijje de niki asé de asé. Ítara zibá niki Muhammad Kamal hoiyóre, Nobi Husenor báiyore mari félaiye de asé, íba loiyóre inor mazé afosor mazé connection asé, mani Nobi Husenor báiyore mari félaiye de ziín niki kúni ókkol asé, e kúni inor mazé ítara ARSO r ekzon membor baade ARO r tinzon ítara yó baza asé, connection asé, en hoi mani cóndo goríyore dóijje de, te Bangladecór hókumotor torfóttu mani ítarar uore endila mani aijjó foijjonto operation solat, mani tahkikat gorat asé en hoiyé. Te yar baade cúruttu uggúa onoráre añí Murung ókkolor torfóttu duniyare bisar dedde, inor babote video deháiyi, video lamba bari goríyore onoráre fúnai de. Te onoráre añí ítarar torfóttu eçe ki hoiyé de entú hokkán hotá buzái di. ziín niki Murung hoiyóre koum asé dé asé, ítara bicí deri fonzottór endilla Bangladec edde Bormar bordari elaka, yáni Mongdur uttor hoilé asán zuban mazé hoi faribá, Mongdur uttore bicí deri fonzottór ítara táke dé, zindigi guzare dé. Lekin ítara ehón soledde thaim inor mazé becá bicí sifor mazé adde, dhorot hóufor mazé asé, ze tarár ehón sefti sikiuriti nái. Étolla bóliyóre ítarar ziín niki furana zaga ókkolor mazé tákito dé asé, íinoré eriyóre Bangladec adde Bormar bordari elaka mazé ze zaga mazé ítarattú nizoré nize hefazot mika ehsas lage dé asé, endilla zaga mazé dáiyoré giyé goi, en hoiyóre ítarar torfóttu hoódde motafe zana giyé. Yar baade ar ítara hontarár zoriya kiyólla ocánti perecani dhorot hóufor mazé asé dé en hoódde hoilé, ítara éçe nam dóriyóre hoiyé dé asé, endilla onoráre aññí cúruttu baçí gorí fúnailam dé, yíanor mazé onorá fúinno. Zibá niki Arakan Army hoódde asé, íba adde ar Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde asé. Ítara duní fatiye, mani ítara ziín niki Murung ókkol asé dé asé, ítara táke dé zaga ziín niki asé dé asé, Bangladec edde Bormar bordari elaka mazé ítararé tákito noder, ar ítararé bolazori zaga ínottú oinno zaga mazé lori zaibolla bóli endilla mani mojbur ókkol gorír ítararé en hoiyóre ítarar torfóttu hoódde motafe zana giyé. Yar baade aró hoódde endilla kessú RSO r adde Mog bagir membor ókkol asé, zetará niki endilla bizara ókkol añára, especially ek lombor mazé nicádda bái gaza ókkol añára, buijjó niya? Baade aró endilla dhoilla bodhoilla serious crime ókkol goré dé bútore ítara, ziínor mazé niki endilla ziín Murung koum hoódde asé yá, Murung ókkol, ítarar uore endilla mani hóraf suluk ókkol goré ítara, ar maiyafuain ódduwa, yar baade jane mara óite, yar baade endilla ítararé zai zulum gorá, bolke ziín niki bura buri manúic ókkol asé dé asé, ítarar uore dó nuksan foóñsa hoódde endilla zana giyé ítara hoódde motafe. Yar baade aró ítara ziín niki waniyan januar ókkol fale dé asé, éçe boóut dhoilla ki ki januar honó óite fare, goru, sóol, moóic, cuor, muor, boóut dhoilla ítara no fale niya. Endilla íinor uddúa bala zoriyóre ítara hári tári loi féle hoódde endilla zana giyé, buijjó niya? Te yar baade endilla areggúa Murungor torfóttu hoiyé dé motafe éçe, zibá niki RSO hoódde asé, íba loiyóre, Mog bagi loiyóre, miliyóre, endilla goríyoré, nicádda báir códori goré, mani Arkanor kúltu éçe Bangladecor kúla ane endilla iín eriya. Te yar baade endilla aró goru sóol ókkol yó ane, buijjó né? Yar baade endilla manúic ó añára, yáni onorá hoi faro, Mongdu Busidongor mazé ziín niki Rohingya ókkol zulum hár, ítara dái dáiyóre aiyé dé asé oinno zagat, mani especially Bangladecót, endilla adom biyari yó goré dé eriya ítara manúic ókkol Bangladec edde Bormar bordari elaka mazé en hoiyóre hoódde zana zar. Te yar baade étolla ítara mani ocánti dhorot hóufor mazé asé. Te ítara bolazori mani nizor fara ókkol sáriyoré endilla murar bútore zaga baza mazé endilla ítarattú zaga forer, kiyólla ítarar hefazoti nai dé yíanolla bóliyóre yían hoiyóre ítarar torfóttu hoór. Te yar baade bái enol ítarar torfóttu aró ziín niki hoódde asé Mog bagi ókkol, yar baade ar zibá niki RSO hoódde asé, ítara mani nitti fitti Bangladec edde Bormar bordar elaka mazé aza goré especially. Te ziínor mazé niki Murung koum hoódde asé, íinoré ítara bicí bicí ocánti foóñsar. Already onorá hoi faro dé hotá, éçe misá hotá honó hoibar nái. RSO hoódde iíne éçe hoçé gúna gúna hoçé hoçé duñre dé onorá dekór. Te RSO hoódde fati íbaye honó hálotor mazé honíkka loi larái goré hoódde sói gorí endilla ekkán honíkkattú ek fesan uddúa balu borabor foijjonto uddúa hóbor neeli no aiyé. Te ar RSO hoódde íbaye ki ki ham ókkol gorér hoódde Bangladecor Bormar bordar elaka mazé Rohingya ókkolor torfóttu hoór, Murung ókkolor torfóttu hoór, buijjó né, híin añára tuáñra bekkúne hoi fari dé hotá. Ehón yá ítara yó duniyar hañsé fura duniya international community re bisar didde. RSO loiyóre, Mog bagi loi miliyóre, ítarar uore dhoilla bodhoilla mani ziín gorédde asé, híin hoódde eriya, buzi faijjó né? Te yar age already beca beci Murung ókkolore, murar bútore táki dé endilla koumore, Mog bagi ókkole bola zori ítara farattú dafai di félaiye, already hoi faro dé asé. Ziínor mazé ítara giya lagai dé ki, uitarare hoódde, tuáñrare hoódde, ar ARSA ye maribó, ARSA lla tuáñralla hótara asé en hoiyóre. Te lekin Murung koum dhoilla bodhoilla koum iíne hoódde ki, ARSA hoódde íbaye honó hálotor mazé ítarare nuksan no foóñsa. Buijjó né? Aziya foijjonto endilla Murung koum dhoilla bodhoilla koum íinor torfóttu cekayot no aiyé, ARSA r babote honókkan sóiyi luwa zade endilla honókkan video honó kessú no aiyé. Aziya zodi ARSA hoódde fati íbaye nuksan foóñsai dé bóli 2016 ttu dóra dóri óre aziya foijjonto éçe ze murar bútore ARSA hoódde ítara táke dé asé, táki no faittó. Buzi faijjó niya? Te yar baador hóbor ziyán asé, lastottu yián óilde, zibá niki Mog bagir boro Htwe Naing asé dé asé, íte endilla mani military council or torfóttu suspect gorí, cóndo gorí gorí eriya, buzi faijjó né? Endilla añárar Arkanor ziyán niki cotto asé dé asé, cotto adde endilla Busidongor ziín niki murar elaka ókkol asé dé asé. Buijjó né? Zaga íinor mazé yiántu guzori giyé dé Me macór 7 tarikór din raitor 10 anik baijjé dé, étunor mazé beca beci hámla ókkol mani bum ókkol maijjé hoódde endilla zana giyé. Foila cúruttu endilla ziín niki jet plane ókkol asé dé asé, íin loiyóre 10 minit anik lagatar mazé beca beci maijjé, yar baade abbar Y-12 ziín niki asé dé asé, íin loiyóre maijjé. Mani raitor thaimor mazé, ze thaimor mazé manúic ókkol gúm giyé dé asé, íinor mazé ziín niki bum ókkol maijjé hoódde asé, íinor mazé beca beci bodda bodda awaz ókkol mani zomin tomin tottoraiyé hoódde endilla zana giyé, mani Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé motafek eriya. Toi ítara andaz goríyoré hoódde 100 háñsa háñsi bum ókkol fálaiyé hoódde, buijjó niya? Toi ziín niki éçe Mog bagir gáñthi ókkol, adda ókkol asé dé asé, morar elaka ókkol, íinor mazé maijjé dé sirif endilla thonor elaka, endilla zaga mazé maijjé dé endilla nái, eno hoiyé dé motafek zana giyé. Te háir éçe ziín niki zaga ókkol asé dé asé, aksoriyot Busidongot, Mongdut endilla zaga mazé éçe Mog bagi ókkole onora already hoi faro dé hotá ya. Éçe Mog bagir ziín niki member ókkol asé dé asé, íinor mazé sirif hozzon hozzon dé raikké dé, aksoriyot bekkún Rohingya bala di raikké dé. Buijjó né? Rohingyar hátiyar dóre e mailleyó dóre Rohingya moribó, militarir torfóttu mailleyó Rohingya more fán. Buijjó niya? Te hás goríyoré Rohingya koumor bútore zetará niki Mog bagiré hefazot goríbolla, ze Mog bagi zalem ókkolottu zulum háiyo, nizor koumoré, nizor decóre tabá gorí félaiyé, ítara Mondu Busidongoré mani ziín niki kobza goijjé hoódde asé, íinoré Rohingya koumottú wafes dubara dohól gorá foredde éçe Mog bagittú kessú faibolla bóliyoré Mog bagiré sam beraiyóre Rohingya koume ózode Mog bagir hókumotoré, Mog bagir pawaroré Rohingya koume sóolodde ya, buijjó né? Zentú mariba marok, marok, ózode Rohingya mariba dé dahá zadde. Te hás gorí añára hoi fari, aksoriyot Rohingya koumoré Mog bagi ókkole bolazuri golaiyé dé asé. Lekin Mog bagiye ziín niki bolazuri golaiyé dé asé, íinor mazé aksoriyot dái daiyóre zaga bazat Bangladec, Malaysia, ukke ukke giyé goi. Te éçe asé dé éçe bútore honó thaim mazé ózode Mog bagir loiyóre mili tákoiya, Mog bagi namor, Mog bagir uniform fini baade ózode Rohingya koumoré zulum gorí faroiya ziín niki asé dé asé, aksoriyot ózode endilla. Te hás goríyoré saiyó, buijjó niya? Endilla górot tái faribá de, nizor koumor zulumot, ocánti, perecanir mazé tái zaiba goi. Te ekdin zehón furafuri Mog bagi ókkole kontrol goijjé óibo, cúndor goríyoré ekzonó basi no faribá e thaimor mazé, buijjó né? Ehón basi farodde tuáñraré loiyóre Mog bagittú fous nái, Mog bagir gáñthi mathi íinoré sólibolla bóliyoré. Buijjó né? Arkanor ó saidor mazé militari loi lorai gorá forer, éçe beci zaga ókkol kontrolor mazé asé. Dhoilla bodhoilla éçe kessúre mari félaiyé militarir hámlar zoriya, ar kessú gáli ói giyé goi, hamot hazot no aiyér. Te ei hísabe ehón Rohingyare loiyóre homosto Rohingya zaga sóola bad de. Thaim aibó, uggúa aibó, buijjó né? Tuáñraré ózode Mog bagi sáf goríbo ózode saiyó. Háir, bec óbolla no sar, kessú maincóttu duk lage iín. Assalamu alaikum.